niam thiab txiv muab txoj sia nyiaj yim txoj sia kub rau me ab ci ntsa no los nrog niam los nrog txiv los nrog ua niam ua txiv tub ua niam ua txiv ntxhais, los nyob ua txwj zaum ua laus, ib txhiab tsis kom muaj mob puas tsis kom muaj nkeeg, txoj sia mas kom ntev li dej lub zog mas kom ruaj li zeb tawv li tsua, nyob plaub hau dawb paug cuag cas rau. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog, hnub no yog hnub dawb, ci ntsa no los tau niam tau txiv. Tsis thaij, thaij video. Txoj sia nyiaj yim txoj sia kub los cob rau me ntxhais ci ntsa no mas kuv ua yawg, peb kwv tij hluas niam vaj sab txhua tus tuaj txoj sia nyiaj yim txoj sia kub, me ci ntsa no los nrog txiv los nrog tij, los nrog viv los nrog caum los nyob ua txwj zaum ua laus, ib txhiab tsis kom muaj mob puas tsis kom muaj nkeeg, txoj sia mas kom ntev li dej lub zog mas kom ruaj li zeb tawv li tsua, nyob plaub hau dawb paug cuag cas rau. Nyab Nuj Nraim thiab tub Nuj Nraim no tau tub tau txiv tshiab mas hnub no peb ua txiv, peb kev txwj laus neeg vaj tsab xeem li nqa cuaj txoj kev li txoj pom no los thaiv, nyab Nuj Nraim no los tau tub rooj tsoom txiv, los nyob ua txwj laus ua laus, ib txhiab tsis kom muaj mob puas tsis kom muaj nkeeg, txoj sia mas kom ntev li dej lub zog ruaj li zeb tawv li tsua, nyob plaub hau dawb paug cuag cas rau xwb. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog, hnub no yog hnub dawb hnub ua, nyab hnub no los ua txiv los yog peb kev txwj laus neeg vaj tsab xeem li nqa cuaj txoj Ci ntsa los.